Bismillah Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakatuh Ayirraddunna baxamaano SMM Sidaami Muslim Media harunsaanonna hordofaano baalunku heedhinoyiwa Allaha keeri baraari elto ikkito yinanni rosantiyota Ramadaanu agana korkaata assatenni assine hee'noommota baxxitiyota Ramadaanu towaanyo yaanno uminni sunfe techono kowiichooti leellineemmohu. Kawiichi xa hee'noommowi Bansi woradi giddo Gamacco yinanni ollii giddooti hee'noommohu yaate. Qaxana Silo. Kowiicho hee'noommowa yawu mittu anninke hundaati hee'noommohu, dhaggesi lowote. Konni qooxeessira yawu callichi seerawo gedeeti macciishshineeti dangoommohuna hanni konni roorewaha qooxeessu huneeta akata maricho lawaaro isi hasaawanna macciishshineemmoha ikka qixxaawonke goofimarchi geeshsha harunse hinkineemmo'ne ledonke keeshshe. Anna Salaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakatuh. Waaleykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Su'mikki ayeti? Qaasimi Maasho. Qaasim Maasho yaamamatto? Iya. Ishshi xa kawi hee'noommo Bansi woradi giddootina kowiicho lowo muslimuno dino ati callu hee'ratto yinannaati macciishshinoommo. Halaaleho? Tikikkiti. Garaho? Ikkiti. Ishi hiittooti ati hiitto ikkiteeti yaa callicho ikka dandiitto? Mayira muslimu dino? Wolewi daattonso kawiichi heedhe lophoottohaatinso Kawiichi ilammoottowaati? hee'roommo bayichooti mannu kafareenna xa kawiichinni hari hallataho salaateemmo mannu hakkiicho. Hallatu yaa wole qabaleeti Wole tenne? qabale shantaweeni xa hakkii dawummo ani xa ji'mu mininni xa silketenni Sheekadiiri coyi'reenna hakkiichinni isi xa daye kawira daye lekka'ya iillino. Juma'ano hadhe hakkiicho Juma ha're sagade xa mageya hakkii harisaa lekkate me''e daqiiqa harisa? Hakkiichinni xa haranni higa saatella ikkitawo. Lame saatella ikkitawo ha'niro xa Hara mitte saateeti higa mitte saate. Mitte saateeti hatto. Juma'a hadhe hakkiicho sagada. Hakko sagade xa hakkii daanno. Atera jama ikkino noohu hakkiicho. Hakko isi xa jama'u noohuno hakko. Hakkii daye ate taataahe jama'u huneetu mittimma jama'u ledo heeshsho hee'ratto insa ledo. Insa ledo noommona yaw qarrameenna ge laa digime. Hige nookkire dicoyi'ne. Dhiwameenna qarrameenna laa doongona techo ge duucha mitiimmara daye laa hoogate ikkirono ani mare sette sette hakko sagadeemmo. Xa hare taraaweno hare hakko salaate. Taraawe hashsha hadhe hakko sagada. Hakko sagada. Kawii mitte saate hadhe mitte saate higa. Hash galeemmo. Hadhe galte sa. Hakko gale hakko sagade dayemmo galagale yaate kawiichi geeshsha. Tara kowiicho afaxxarte ha're galte soodo daatto. Koo'ona mare afaxxare hakkiicho gale kaentinni hakka xa hojjicho ekkoommo daafira gale soodo galagale. Ishi ooso noohe? Oosono xa nooti kafarte ba'eo. Ateti? Nooti ee aneti. Mayira kafartu? Mayira kafartu? Tenne diine macciishsha gibbe. Macciishsha gibbe isi kulaanku hoogeenna huneetu noohu qooxeessunkunni insa xiiweennaati ikkitara dandiitinohu dihattooti? Ee mannu xa wolu manni budune xa koye wolu akkawaawete hakko hee'ranno daafira hakkuyi macciishshite Wole amma'no harunsaano amma'no yaate. hatte harunsite hakkaa higge Ho hatte hoshsha hosse hosse hakkaa higge gibbe ba'e. hakkaa hige gibbe. Xa ati callichu nootto yaate oosokkino ledokki dino. Hojjicho yaasi xannoommo. Ati kageeshshi geeshsha jawaatatto gede assiheri maati? Ati xa callichu heedhe taraawe hadhe mitte saate ko'icho sagadde mittete kawiichira higge woy hakkiicho hadhe galte oosokkino agurte hadheenna akkaawete mannuno nookkiha callikki hee'ratto gede isliminnu konne aana kaajjatto gede assiheri maati? Magano calla waajja Maganuyti leeltino daafira ani Allahi diagureemmo, Allahi ane agurtooti. Tenne hexxooti. Konninniiti. Ishshi Allah ledokki ikkona. Hanni ishshi maaho hige xa mannu duuchu garinni xa ishshi hakkiichira sa''ate albaanni ati jumaa hadhe hakkiichooti sagadattohuna woxa wolewa higge ka'eentinni xa katamu kawiichi ki'nera xeertireeti noohuna hakkiicho hadhe jumaa sagadde hoshshora yite ka'eentinni egennootto? Hakko allatta? Ee barru baala sagadeemmo la salaatu ji'u sae degennino. Jumaano hadheeti sagadatto? Hakko sagadeemmo la mittu jimae dhiwameenna ikkine sae degennino. Olliimmate hiittootiyya wodhote ledo koye nootto manni ledo? Olliimma kawiichihuna koye katamuhuna kawiichihuna hojjichulla noommo yaate xaande. Dee'ni olliimma koye qishi'nayite shii'niro qishi'nayite ledo Olliimma noo. kiristinnu kiristinnu amma'no roduuwi ledo insa ledo Olluumma afi'roommo. qishidhaye Qishi'nayite gafi'rate olliimma noona imnetete lajje. Imnetete ladino. Aawo hatti lajje wole noo. Hakkii sa'atera iillinohu callichi callakki ikkooto daafira iillahu qarru xiiwo nooni wole amma'no manni assitae. Amma'note ane hattoonni xiibbaari wole koye ane mini manni bae giddoyidi fule canco wodanansa raayo ikkinnina hakkeeshsha dagge ane gaffaffe ane xiibbe imnetetenni ani hodhiteyooricho diwurtino. Diwortino. Beebba nookkiha dicoyi'rino. Gara. Ani umo'ya umo'ya chaale kaajjeenna aneno ayirrisse Harihu shontensa gede hige Maganu duuchanka suwisa hoogino daafira shoftu ikkinnina mitte ane xiibbe amaarote giddo xiibbeyo dino. Hakko xa cherche koyeno mitte ane xiibbeyo dino. Ane manni xa mine gashshi'roommo giddonnino xa tinino anete hatti galtena xa Nafara noona xa mitticho xa beenxe ikkite no. Iloottotinso Adhoommoti galte umise? Galte umi'ya too isella shokkishshe osoontero xa tinino Islaamete giddo heeshshotenni Islaamete giddolla noona. Baqqa hakkuyi ka'aanni oosichi'ya xa hattee beetto widoo hige baino ikkinnina wole hakkeeshsha xiiwammoommorinna ane xiibbe hasiissino odeessa dinoe yaate. Ati iminete konne isliminna konne amaditto annikkiiti? Albaanni Albaanni. jammare anni'ya albiidi yannara anni'ya ammani. Kuni ilante lophootto baseeti kawiichi? Kawiichi ninke hadhe dangoommona Mamii daggine? gobba shabbadiini qaaqquulle abbinoommo. Anni'ne abbino'ne? Abbeennanke isilaamme dagge iso hassu konni. Hasseenna isilaa'mina hatte yanna isilaa'menna hige xaatiro badhitara dandiitino. Likkete gara. Hattee yanna heedhe isino hattennenni ikkitu gede ise ikkite heedheenna ise giddo heedhe wole doogono hige karsanturono giddoosi woleno karsanturo ise heedhe reyinosi. Hakka reyino daafira xa kune maqaabire nafu xasiti hakku hakkoye noona hatto ikke reyinona xa ani hakkuyinku jammare isilaa'mete hattee korkaati eummonkunni kafare diegennoommo cu'mile callu mittichi asharramoommo. Keeshshoottoni xa mule mannu kowiicho hee'raahu kafare goofeyo. Kafare goofi Kafare tennera goofi. tennera kafare Ma mannu yannaati ma yanna mageya ikka kafare goofeen ati callicho ikka hanafitto mageya ikka yanna ayida keeshshitiyo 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 ma dargete yanna akkawawe Isilaamete xa mannu goofihu kawiicho xa dargete yanna albaanniiti xa dargete yanna giddooti goonfohu xa bashu akkawaaweteni mannu jawu manni noona xa mitu beenxe ikkite mitu lubbo dino Mitu reetino, mitu xa lubbote heedhe kafartinori jawu manni kafarino xa tenne akkawaawete. Ishi wole akkawaawe konninni sae wole xate afootto akkawaawe xa konni Bansi woradi giddo togo ikkite bashsho muslimootu noowi kaffarte gooffino akkawaawe afoottoti no? Ninke Bansi anehu giddonni xa kawiichi lamu manni kawiicho noohu xa lamu manni reetino nassensa. Hakkuyi gobbaanni xa kafartinori no tenne hatte harunsitaari xa beenxe ikkitinori no wolootu xa ooso heedheno noona annuno reyiro xa sasu manni reyino yaate xa kawii isilaamete giddono manni fulinohu giddo sasu manni shoolu manni reyino. Shoolu giddo xa wole ooso wole beenxe beenxe ikkite noona hatto hattoonni akkawaawetenni ninke ane akkawaawe abbako xa mittee sanna manna jibira hadheessaati bakko xa ninkera nuusena Nuusete hadheessinni jammare xa kawa higummonkunni ani xa hallata hige jammare shantaweennete sagada daayye sagada shantaweennete minni shantaweennete xa hallata higummo macarasha xa qoome hallata hosino. Tenne ishshooti hee'neemmoti yaate. Hige xa mannu muslimootu mereero hee're kaeentinni isliminna danchu garinni amaxxaakkihuno ati kayinni konne isliminna amaxxate ka'i yite kaeentinni lowo geeshshaati qarramoottohu hadhe sagadatto callikki nootto oosokkino agurte hadheenna qooxeessu manni agure hareenna noottona hanni sayisatto sokka maati ishshi hanni mannu diinesi kaajje cu'mire amaxxawo gede yaattori nooro hanni mannu baalu miidiyaho macciishshanno Masjiida gede. mi'nirona kowiicho yaanno sokkate alba masjiida mi'nitiro xa koye base afi'ra ati Ani Ayi, base afi'ra heedheennae yawo base nooena baseno uyi'reemmona albano liyya heedheennaenni xaare hakkiicho salaateemmohu Mannu kowiichono bayicho xa kawii anera base nooe, kawiicho mirateno bayicho uurrate dandeemmo. Tennera wolqa hakkoye mannu akkawaaweteno xa mitu hee'rara dandaanno. Tenne silo goororano mito sase shoole dixea badhe hatteerana tennenni fafe eemmohu wolqa'ya Maganu kaa'la afi'reenna minoommero bayichono eemmo mannuno daa hooga diassaaweemmo daannoe xa nooe. Masgiidu minamiro mannuno dihoogawo anino base eemmo. Base eemmo baqqa hattoonni yaani xage kawii katama ikkino daafira liyya'ya Maganu bayichira eemmona kaa'le minae Allahi fushshiro yaanni liyyate ane togooti Ane ishi ma Allaha fushshu hattee mannuno macciishshewo dawaro qolaaha ikkana. Annicha hanni sayisatto sokka maati muslimaho diinete jawaatawo gede? Xa diinete jawaatawo gede sayiseemmoti wole hige xa tenne guddae Isilaamete tenne guddaera jawaantete hasi'reemmolla ikkinni Isilaamete keeru Isilaamete jawaante dihasi'reemmolla wole hakkii sa'awota kayi qaalinsiro qaaggotenni dibunsheemmo. Jazakallah khairan. Ayirraddunna baxamaano SMM Media harunsaanonna hordofaanonke yaw harunsitini macciishshitini garaati. Lawaahu anninke kowiicho noohu qabalete deerrinni yaw lame Nommo qabale ani xa mereero mittu mitticho callaho hojjicho oosono gooffe akkaawete mannino dino bashsho muslimoota ikkitoha ikkirono wole amma'no harunsaanooti ikkitinohu salaata sagadate calla kawiichi mitte saate hara mitte saate higaahu lame saate lame saate haranna higa yaate hakkiicho dammo taraawe sagada ikkiro kawii hare kae sinqisire mare hakkiicho sagade hakko gale soodo daanno gedeetina hakkiichi sae kaeentinino kowiicho masgida minaaha afoommo ikkoomme ikkoommero Base ani eemmo haqimella afi'roommo ikkoommero mannuno hee'raera dandaanno, gini kayi haqimete gudday qarrisseewoe yaannotaati anninke coyi'ranni noohuna. Anninkenni saeewohunni konni woyyino garinni wossanaminoha qooxeessu akkawaawete gara noo wossanaminoha afi'rino daafira rodiinke Muktaari mitore yaannori hee'ra isi ledo harancho hasaawa assineemmo. Isti hanni Muktaari hanni ati konne qooxeessa ge'atino xoqqonteennaati kawiichira dangoommohuna hanni konni qooxeessu daafira maricho afootto? Ledde saysatto sokkasi marichooti? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuni qooxeessi alba yaani shiimu hee're dayimmo tenne akkawaawera yaa isi ledo lamme lowo geya egennammoommo. Duuchu islaamu babbaxxino akkawaawera noonkanni muli akkawaawe kafare wole minate takattaye ikke goofeona. Ani yaa akkawaawete ikki isineeti yaa hasiroommohu Qaasimi Maasho yee su'masi ku'leyo. Qaasimi Maasho yaa anni su'ma dikkino. Maasho yinoyehu lemuu diri albaay jammare daawate kaadimaho isi yaate. Mitte daawa yadhan digata soodo barru wo'ma kawii cirrete daawa yadhino cirrera kawii shiqo hara barra wo'mare hagale yaate. Daawa noowa isi balaxeeti mazigide illaahuna mazigidu yaa daawate kaadimaati. Hakko kaadama albise la'le xawaa daafira duucha wage mannu maasho yee su'ma fushshinosi. Hakkuyti sayammosi su'mina. Lowo dirooti kaadamayi keeshshino daawate giddo soqqamaahu. Xaa geeshsha idimesi tenne soqqama mare. Aguri ati daafuroottona ooso soqqantona dee'na lubbo'ya noo geeshsha ani soqqameemmo ikkiina dagureemmo yaanni xaa geeshsha daawate kaadimaati mitte daawa digataho. Dhiwame gateenna nafa anfeeti kiiro dafidhino yeeti assaweemmo dino yaa dandiinayina tenne akkawaawera hee'ri saatera albaayino iso duucha hige aminete qayyadhi mayi waa maahe yinayita duuchu kaasesina hayi ani islaamete ana hee're calla reemmo Reyummo gedensaanni goto hunne''e, ane goto uuyye''e, qodaara hoogiro ani laa ilaaha illa yee hee're reenna goto uuyye''e yaanno xankaarra rodoonkeeti yaate. Na tenne macciishshaanohu baalunku rodoonkekkera tenne akkawaawera masgiidu minamate kaa'lo assa ikkiro lawishshaho kuuwe wona dangummuwi jammare isite baatto katamu dayenna shiqqi yaanniti daannosi badhege xiibbanni abbitosi wona dirrumo alba qoqqo noo doogo jammare isi basu heerasi Xiiwame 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 noo base geeshsha la'ne dangoommona masgida mina hunnatenni akkawara keere loosaa hee'riro isi darga aatino qixxaawanyaho. Loosisino heeshshosino islaamete aanaati reyosino islaamete aanaati yee callisi hee'raa daafira taarikesi kullenna kageeshsha diine Mitto ragaa xaade kawiichino woy katama ikkiho illete katamu umo ikkiho daafira hareno woy worada ikkikki digataho katamu noowa islaame sufa hooggaakki daafira bayicho eate dandeemmo dandeemmo inshallah. Ayirradunna baxamaano harunsaanonkenna hordofaanonke yawo macciishshitini haati lawaahu coyi baalunku marrummo basella bexaam giddo qolle didhibidhinayite neetu baalunku muslimootu nuunu akati bexaam lowo geeshsha malalsaahona Anninkeno callichu diinasi calla cu'mire jirono ollaano jirteno muslimina calla assi'reetino macciishshitini haati lawaahuna Allah injo kalaqio'neri injii garinni inshallah goo'me shiimano ikkiha ikkiro ayeno ikkiha ikkiro isi kaichira haratenni hashsha haqimesi noo yannara harayi noona konni roore geedha yanna daggaa wote tenne diinesi anga amallaxxaasikki gede inshallah tenne guddayeno heda hasiissa baalunku yitaata sokkankeeti. Annicha yaw haranchu ate togo ikkine la'na callichu heerattenna sammini zayyarrammori illete leellinammoraati dangoommohu. Ate callichokki dikkootto mannu ledo nootto koyella hoogikkina wolewano noohe wodanu atera yaaddahe mannooti noohe itaata kuriuuti ate dangoommohuna shiima dhamande ramadaana konne temira afaxxarattore shiima dhamande dangoommona Konne uunonkehu mannuno dammo atewa dange togo zayyarrammora uunonkehu mannu noona kuni tamirete afaxarattote kuni sherko assine bulle shiimatena inshallah anni konnira haranchu aterano Allah kon tenne qara masgida uurrisawo gede aterano dammo akkawaawekki dammo muslima assawo gede oosichokki qolaa gede du'a yassinke inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasulillah yaa rabbi maganu ati xa diine uurrisoottona diinete gaammanna ati qoli Amiin. yaa rabbi ati qoli Amiin. yaa rabbi ati qoli Amiin. islaamete konne katamu giddonni umo afidhinore maganu dureeyye milli assite ati qoli Amiin. yaa rabbi ati qoli Amiin. yaa rabbi ati qoli Amiin. xa insano hadhe harunsite ee jasansa allahi ati qoli Amiin. jasansa ati qoli Amiin. hadhe harunsite xa'misiisse ka'eentinni Kageya qorqorte tenne daga daafurte daggu jasa Allahi ati qoli. Jasansa ati qoli. Maganu andi qoleemmo ati qoli. Allahi ati qoli. Ramadaana abbitto Maganu ee Allahi samayenna uulla iimanna uulla diriirsitto Maganu ati qoli. Hajansa Maganu ati bolsi. Hajansa Maganu ati bolsi. Hojjimma tenne anetera mitticho ani layinki ikkeemmo. Lameho sayikki ikkeemmo. Saseho shoolki shooleho onti onteho lewki lewu ka'a fantarashi ardi dagate yootto isirete yoottona. Xaano Magano katama konni islaame ate lashi. Yaa Rabbi ate lashi. Yaa Rabbi ate lashi. Yaa Rabbi ate lashi. Hajansa Magano ati wonshi. Hajalansa dheertu assi. Umuronsa uurrisi. Uurrinshansa biifisi. Magano salaame ati uyi. Ali salaami keere ati uyi. Rabbana atina fid dunya hasana wa qina hasana wa qina azaban sallallahu alaihi wasallam. Ayirradunna baxamaano Sidaami Muslim Media harunsaanonna hordofaanonke baalunku yaw hasaawinke harunsitinihaati lawaahu. Ledonke keeshshitine harunsitinonkehura addinta lowo geya galaxxineemmo'ne. Konni gedensaanni noo qixxaawonni xaandammo geeshsha heedhine wallahi keeri ledo'ne ikko. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.